E biaha aki nos a scoge pa e forma di lectura, pasobra un symposium ta requeri masha hopi preparacion. Nos no tin ni e tempo ni e energia pa hinca den esey pa aña ki atrobe, pero p'esey mes nos a scoge pa e formato di un lectura na Universidad di Aruba. Anto e biaha aki ta trata di un tema cu mi ta kere ta bay interesa masha hopi hende mes, pasobra e tema ta criminalidad gubernamental y minamento di estado, pasobra un tin deber cu otro. Na momento cu un gobierno ta viola ley, anto ta haci yen di cos cu ban bisa e ta neglisha cantidad di bon conseho pa evita ban bisa cu cos sali for di man, pero ta cumbini ban bisa e postura financiero di pais Aruba y bo no ta hacié y sistematicamente bo ta neglisha tipo di conseho asina, anto e ora den mi concepto como ciudadano bo ta hiba un maneho criminal. Pero awor, ken ami ta? Mi ta un simpel ciudadano y p'esey tambe mi a haci pregunta aki na hende cu hopi mas conocemento riba e tereno aki. Uno ta señor Glenn Thodé, cu ta rector di universidad y el a haci su estudio, su promocion den, ban bisa, derecho criminal. Anto e di dos ta un profesor di criminalidad y di derecho criminal. E ta un criminologo, e ta un persona cu hopi estatura, hopi autoridad na Hulanda, cu ta bay profundisa riba e tema aki di criminalidad gubernamental y e consecuencia cu ban bisa den sentido di minamento di estado. Mi ta kere cu esaki ta algo cu ta importante pa un grupo lo mas grandi posibel di Aruba wak awor. Naturalmente e cantidad di hende cu por atende na Universidad di Aruba ta mi ta kere maximo un shen, ke men hende mester realmente pura inscribi pa nan por presencia e parti aki. Si nan bay riba e website di universidad nan ta haña informacion ey, nan por registra, pero e atendencia ta gratis. Completamente gratis y p'esei tambe ta kere ta bon pa registra na na comienzo pa bo ta sigur di bo luga. E ta tuma luga otro siman djamarzo nochi dia dieseis di april y ta cuminsa shete di anochi. Anto nos tur ta bay hiba un ba bisa un presentacion cortico. Ba bisa ami ta esun di mas cortico di dies minuut pero e otronan ta entre diescinco pa maximo binti minuut di manera cu pa ocho or E parti di presentashon ta kla, anto e ora ei públiko tin amplio tempu pa hasi pregunta, pa bin ku un tipo di debate, pa asina por komprondé e embergadura di e problema aki mihó. Esaki ta E Arubiano, bo website.